RAEOA, ba Sekretáriu Edukasaun, Asuntus Sosiais, Solidariedade, Sekretáriu Administrasaun RAEOA nian, ba koordenadór Protesaun Sivíl, no partisipantes tomak, i ha'u-nia bondia ba ita hotu. Di'ak, ekipa ne'ebé maka ohin mai halo diseminasaun dekretu-lei no diploma ministeriál, ne'e kompostu husi asesór gabinete vise-ministru nian, no mós husi parte gabinete DPA. Ha'u hakarak atu informa katak atividades diseminasaun lei orgánika no diploma ministeriál ne'e, ami hala'o ona iha munisípiu 10, ne'ebé hela munisípiu Dili ho RAEOA, ho autoridade rejionál RAEOA. Tanba ne'e mak ohin iha momentu ida-ne'e, ami hahú fali iha ne'e, depois ikus liu sei iha Dili. Objetivu husi diseminasaun lei ne'e, oinsá para atu bele kanaliza informasaun ligasaun ho ita-nia papél no responsabilidade sira. Dala barak, bainhira ita halo planu, de vez em quando ita la entende didi'ak ho ita-nia papél no responsabilidade, i orsida planu ne'e bele la han malu ho papél no responsabilidade, i depois afeta mós ba iha, ema bolu dehan hanesan, ita monopóliu servisu la'ós ida-ne'ebá ninian, la'ós ida-ne'e ninian, maibé ita to'o ikus bele hamosu problema. Tanba ida-ne'e mak ita entende didi'ak kona-ba lei ne'e, no diploma ministeriál ne'e, atu ita halo ne'e knaar, ou ita halo planu ne'e, tuir duni manuál ou matadalan ne'ebé maka ita iha. Atu fasilita ba ita, oinsá ba futuru ita atu atinje saida maka ita atu bele hetan. Tanba ida-ne'e maka ita la iha giaun ida, ita la iha matadalan ida, difisil ba ita tebes, oinsá para atu bele halo ita-nia planu, oinsá para atu bele ezekuta ita-nia planu, ho orsamentu sira ne'ebé maka iha. Tanba ne'e maka iha momentu ida-ne'e, momentu ida ne'ebé maka atu ba ita, atu bele hatene, oinsá para atu bele la'o tuir padraun ne'e. Tuir fali, hanesan tinan barak, ha'u uluk ha'u servisu iha Ministériu Administrasaun Estatál, kuaze kala tinan 10, ou ita-nia sekretáriu, ita-nia adjunta, ne'ebé ami hamutuk hotu iha ne'ebá, ne'ebé tanba ida-ne'e maka, dala barak ha'u bá iha munisípiu sira, kestiona liu maka ligasaun ho importante ba ita maka servisu hamutuk ne'e. Koordenasaun servisu. Kuandu ita la servisu hamutuk, buat hotu-hotu sei la la'o. Tanba ne'e mak ita presiza atu servisu hamutuk, oinsá para atu bele la'o. Ho ida-ne'e, lei ne'e esensiál tebes ba ita, sai hanesan bukae ida ba ita, atu ba futuru, oinsá para ita bele la'o tuir ida-ne'e. Kuandu ita atu foti desizaun, tenke bazeia ba regras ka regulamentu sira ne'ebé maka iha. Kuandu ita la foti desizaun sein regras, sein regulamentu sira ne'ebé mak iha, to'o ikus ita sei hatán responsabilidade ba ida-ne'e. Tanba ne'e maka iha momentu ida-ne'e, ha'u hakarak atu partilla, orsida ami sei halo aprezentasaun, ha'u sei lori kona-ba dekretu-lei ne'e, diploma ministeriál sira asesór, husi gabinete vise-ministru maka sei hato'o. Ida-ne'e maka atividade ohin loron ne'e, i obrigadu.